Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Jobert ni Giselle akatulong da. Katrinam na daytoy. Iti sabali abangir, ururayan mo ti pamilya ni Giselle ti panagawid na. Tamailiwdan kenkwana. Iti may sangal daw api manaw ni Doña Olga. Narabyan asimmangpat ni Jobert. Mas daaw ni Giselle. Tanabartak ni Jobert asimmangpat. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nanganak ko ni Jerwar. Ala, inta ni Jay silid ko. Okay, sir. Itulod ka na iti silid mo. Ha? Apay nga inrikap mo ti ruangan, sir. Pagawanan na ka. Ayatin ka unay, Giselle. Sir, di nakigaman. Pagawanan na ka. Ngayon talagang ayatin ka. Di na ko mapagkadkadan. Saan, sir? Pangaasim! Ibatanak! Kunak man na nasingpat ka. Ayop ka matgayam, Jobert. Apay nga yung dadanas na. Pagawanan na ka. Ayatin ka ngamin, Giselle. Isang badak tinaramid ko ka. Bastos! Ayop ka! Sorry, Giselle. Di na ko makagura. Pagawanan na ko na. Kasanunog mo nga tinaramid mo. Dinadaal mo tipyag ko. Ikarik, saan ka baybayan? Imayak dito'y. Takayat ko ti makaornong iti pag-adal ko. Sambali matgayam tinaganap ko. Bastos ka! Ikarik, jaktali ko ng tinaramid ko kan ka. Umanugot ka din ni mamam, ha? Kagura na ti marigrig at akas kanyag. Apay akas ta tilangam. Nagsangsangit ka? Ay, di kan samot ka naturog. Limlim tagmat dagita matam. Nagsangga sa takmanang. Nadadahalan ti biyag ko. Ay, iso siguro hindi nakpalubusan ni tatang. Tagastoy gayam ti mapasamag kanya. Di ka maawatan. Anya ka diti kunam, napasamak kan ka. Saan ko may balikas ti napasamak kanya, manang? Basta, dakas ti napasamak kanya. No anya man dayta nga ibagbagam, napasamak kan ka. Ay, makipaglading itak. Ang yaman akmanang. Saan ko akabalan ti rumwarita dito'y silenta? Agyanak pa'y dito'y. Sige, ading ko. Agyan ka laang dito'y silid. Sana bale, taawan mo't ni madam. Oy, Kiko. Anya ka dito naramid mo kan ni Giselle? Apay asangit. Anya ko mangay tinaramid ko? Saan ko mat asinagsagid? Sa anak mat amang gagamod, tapno ginamod ko kuma. Ay, anya ngay nga ti parikot na. Kakaasi ijay silid, aso manangit. Ha? Apay ngay, aso manangit ako nam. Ay, aguri ka. Limpyo ka di, ti panagsungsungbat na. Anya ti kayat mo asawan? Saan alimpyo ni Giselle? Kunamet aso manangit. No awan makagapo ngagsangit ti tao, kayat na asawan, addakul kulilin ti utak na. Ha? Ay, sayang pa'y ti kinapintas na. Anya nga addakul kuliling ti utak na ako nam? Adayumat ang adabagbagtit na. Ay, imbag pa'y si ka tamabalin. Ha? Ay na, di ka pa'y rimwar anapanangan, ading ko. Agsakit ka, no kasta ti aramidam. Ay, inkamangan. Sana ka mabisin, manang. Ay, saan mo ko maapapasan tabagim? Kasano nga ti pamilyam,
No maamuan da akasta ka. Tinungpal ko lang man ni tatang. Di na kayat nga umayak dito'y Manila. Anya nga min, tinapasamak ken ka. Apay adi mo ibaga kanyak, tapno amok mat. Saan ko akabalan nga ibagakan ka, manang? Barang kabailak nun nga ibaga. Sige. Saan ka apilitan? Ngam umay kanto nga rudmangan, wan. Ay, kasanungay no agsakit ka. Awan pulos ganas ko amangan, manang. Jack marik na tibisin. Agdang nga takurkurang di napinta sa katulong? Pagkunamat. Apay ko mga takurkurang na. Kasano? Katsangit ka no asangit ngawan mat gapgapo na. Saan pa amangmangan? Sana nang nangan? Kasta timbagan ni Sonya, sir. No kas day ti may sa atao. Saan ka day nga da samsamting na, sir? Awan ti samsamting ni Giselle. Adala kiti parikot na. Sige, panawan ka pa. Napay nga ta. Kasla isakit na mat di ada samsamting na. Pinanawan nakit din di taoy. Ang kasla da kayat na nga ibaga. Jack, makita ni Giselle, manang. Ayan na ka di. Ha? Kwa, sir. Adda ijay silid. Kasla adda dakkel aparikot na. Saan pa'y anang nangan? Ikamangi sagana iti kanin na. Taipan ko iti silid yo. Ha? Da kayo timangipan, sir? Saan na siya? Dua ta, manang. Ipanta dua. Ay, masyanak ngamin kan kuana, sir. Sangit asangit. Kasanon no sumangpat ni madam. Sigurado nga ungtan na. No kasdi asaan arumwar iti silid. Sige, manang. Ikamangi sagana iti kanin na. Ibabaon ko amapan mangan. Ngam saan ka numit amabisin. Alakit din. Ipanta di silid yo. Bareng mangan. Pangasim. Mangan ka, Giselle. Amangan no anya ti mapasamakan ka. Andan ba di anapasamak kanyak agapuan ang Jack impagarup at dakas kagayam. Agparinto mga kiti sangom. Pangasim tapakawanin nak. Saan ka ngagparinto mga iti sangok? Saan mo ang maikat ti sugat babaan iti panagpanintumang mo? Mangan ka nga rodan, tarumwarak iti silid. Rumwar ka na. Tadyak kayat ang makita ti dakas at tao. Rumwarak kon. Tapno mangan ka. Kat ulit ti dumawat, iti pamakawan mo. Anya itaday to yan na pagtangko. Nagkasangan. Nakita ka rin mo kayo kini sir, iti silidyo. Anya ka diti inaramidyo adwa ijay silidyo, ha? Na. Apay nga rod, asabali tingirsen. Ha? Ay, napanmiintad ti kanan ni Giselle. Apay ka day? Ha? Masakit ka din ni Giselle? Ta inyo nagyupay ti kanin na? Kaslakas na. Di kamot lang makaawat. Na, apay kumaasanak ang makaawat. Nusak ka di ti agsakit. Yung nagyo ka di mat ti kanak iti silid ka, iti asidag ti garahe, ha? Ay, no siyak. Nambarak kumangay. Amo ako ni sir. Damagam kan kwa na. So asaan ka ngagsaksakit, No kasta nga rod. No si kanto mat ti agsakit. Pambarak kumamad ngay. Ay, agiyamanak. Tadi ka kayat amakita. No siyak ti agsakit. Babaan iti nakitak nga inaramid ni sir, edi imunag kami dito'y silid. At takadimadi nga inaramid na kun ka. Day tatipod no, manang. Ha? Indadanas nak, edi simang pat itirabian na Barta. Oh my God! Ay, isumot lagayam. Permit sakit na mo. Anya itatiaram idak, manang. Ay, sigurado. Saan lakit di akayat ni madam nga agkatuluyan kayo? Isungarod, manang. Ken maysa, saan ko paya kayat ti makiasawa?
Kayat ko ti makaadal. Ay na, maladingitan ak unay para ken ka, ading ko. Anya nga tati may bagan ni tata. Numamuan na tinapasamak kanya. Sigurado ababalawan na. Ay, sigurado lakit di Nang runa, taimbagam adi na kayat nga agpamanila ka. Masakit ka kaday, apa adi ka mangmangan? Diyak man ammo. Sa anak mo't anabarang nasakit ti bagbagik. Ala, agbati ka nga rudan dito'y balay. Siyaklangan ti mapan aggaik ijay talaw na. Ala, agbati ak nga rudan. Sumurot ak to, inton bayatan ti bagik. No saan ka nga rod sumurot ijay talon? Aglaba ka man nga rod nanang awanan ti pagsukatak. Paglabaam ti inam. Kat no nasakit ka no nga rod ti bagbagina. Ay, sikan ti aglaba. Inak nga rod aglako, tatang. Ay, aglangan ka pa lang aglako ita. Saan aday ta inam ti paglabaam? Sikat ti aglaba. Dayjay tumit a Giselle. Na. Di pa'y laagawid tapno adda para laba. Hello? Asino da ito'y? Siyak da ito'y, iho. Ah? Ibagaman ka ni Kiko, tasabten nak ije terminal ti bus. Apay mama, naumakay ka din dita? Saan mo't? Ngam kayat kon ti agawid. No place like home ako nada, iho. Sabagay, putno da ita mama. Ket, kumusta mo ti pa nagpasyeryo dita? Mayat mo't kit di, iho. Anya ka di nga oras nga umay nakasabtan ni Manong Kiko, mama? Kalpasan ti dua nga oras. Okay, sige. Ibagak ka ni Manong Kiko. Ingka ka nung sabtan ni mama, di terminal ti bus. Ita ka din, sir. Ay, sumangpat gaya man ni madam. Kalpasan ka no ti 2 nga oras. Agam sakbayam ti mapan. Ang mga unangam si ka di terminal. Matungpar, sir. Inakaon. Tapno makadano nakadagos ijay terminal. Aguray ka ijay, itilas unti 2 nga oras. Ang mga no sabali mo ti papa naman. Ay, sigurado dayta, sir. Na? Mapan na ipasikat alugan na tilugan nyo. Oy, saan mo ta? Ah? Si Kamat. Umapal ka lang, tadi mo amo ti agmaniho. Oy, sa anak ama nagapal atao. Angam kagurak ti agim babak nang asaan mo't abak nang. Anyamot tanti kastoy. Agdalos, sa aglaba, agluto. Uray kumamit no naimas ti mailuto. Kanayon mo't abulbulong amaala iti kataltalunan ama ko na. Apay ka di adumayamudom ka dita. Anya ay ati parikot mo. Di pa'y laagawid na di Giselle. Ay, no kumad na pangibilinan, pagawidan tayo kuman. Medyo nabayag mo't basitan ijay. Makapailiw mo't di kabsat mo. Intarayan na laang ti trabaho na, dayta ti ammo. Saan akasta? Taamo mo't asaan asa daw di kabsat mo. Apay nga rod nga intarayan na ti trabaho na ditoy. Ita, siyak ti mapasubo ang mga ramid iti trabaho na. Apay ayang amin ariri ka ariri no may papan iti trabaho dito ibalay. Nalagaan laang mo't nagiti trabaho dito. Apay anadlaw ko, akinusilapam ti anak ko. Ipalagip ko akatulong kalaang ditoy. Awan karbengam, amang kusilap iti amom, Giselle. Naira na lang siguro ang nagkusilapak, madam. Tanangam, ti panagkunggunay mo. No di mo kayat apagtalawon ka dito mansyon ko. Saan na maulit, madam? Talaga saan na maulit? Ha, kas kalakalalayingan? Anya ko matipan nakal mo? Ha? May sakalaang apitak! Panawan kayo pa'y, madam. Inak agdalos iti ruhar ti mansyon. Nasaysaya at pa'y. Mabuisit ak lang no kasta ti makita katigtignay mo. Jay man Ricardo ti isaganam, ta isaganak mo ti iluto ta. Wen manang, irwar kon ti Ricardo taggereta kon. O sige, ading ko. Kare-kare, kan imprito ka no ita ti iluto ta.
Nabayag ka santa nagluto iti kari-kari manang. Nakakita ak ngamin iti sa bunganay, iti tiyendaan. Adamot tarong kan pitsay. Agkalaukan amin dagita para iti kari-kari manang. Excuse me, manang. Ha? Mapanak pa iti lababo. Anya ti kayat asawan day toy? Anya ka diti mapaspasama ka ni Giselle. Ay, saus! Saan kumamot apod ng ti atap ko? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.